Паддзахадон Думӕйы паддзахадон арӕзтад ӕмӕ закъондӕттынады комитеты сӕргълӕууӕг Павел Крашенников бахаста хъӕппӕрис дачӕтимӕ баст закъон ноджыдӕр ма ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ фӕдӕргъвӕтин кӕнын. Уый тыххӕй хъусын кӕны агентад ТАСС. Депутаты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ног закъон ӕмбӕлы 2002 дыккӕгӕм ӕмӕ фыццӕгӕм мартъимӕ аргъӕвын. Раздӕры хъусынгӕнинаджы куыд амынд уыдис, афтӕмӕй йӕ хъуамӕ адарддӕр кодтаиккой ӕрмӕстдӕр 2002 азы фыццӕгӕм мартъимӕ. Премьер Дмитрий Медведев хъӕппӕрисыл ныхас кодта Думӕйы ӕппӕт фракциты разамонджытимӕ, цӕмӕй федералон закъоны проект бацӕттӕ кӕной. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, раздӕр уал Уӕрӕсейы хицауад дачӕтӕй пайда кӕнынмӕ зынгӕ ивддзинӕдтӕ кӕй бахаста, уыдонмӕ гӕсгӕ адӕмӕн бар радтой хи цӕрӕнбынаты хуызы ныффыссынӕн. Цы йӕ зонын хъӕуы, бирӕтӕ дзы канд сӕрдыгон нӕ, фӕлӕ ӕгас афӕдзы дӕргъы кӕй фӕцӕрынц. Йӕ тыхы ацы азы фыццӕгӕм январӕй цы закъон бацыд, уымӕ гӕсгӕ дачӕтӕ банымайӕн ис цӕрӕн хӕдзӕрттыл. Уый та уый амоны, ӕмӕ дзы адӕмӕн радтой хи ныффыссыны бар.